Au khapang tabuk tei bukhuk song, phiya ba tini kaisa koktwma kotor tongmani, phiya ba tini koktwma kaisa kaisa jaga o kotor wngwi tongo, chikon wngwi tongo, phiya ba jaga jaga manijagwi bo tongo je o bon rok dakungmani no twiwi. Tini wngkha Sombar, tinini o salo wngkha CPIM kaisa bon dakungmani, phiya ba tini o bon rokno manijakliya, tamo wngwi manijakliya hinkhe kwrwi borok rok je bebsai bani khai chanai je phalwi tongnai rok, tini phal nogo phaiwi phalnai rok, tini rang puisa kom, rang puisa kwrwi, aboni bagwi bonya phano se bazar choliya kaham khe manwi phalwi manya, aboni bagwino borok tini khoroksa khulokma nugwi tei khoroksa khulokma nugwi jotono bazaro phaiwi tini hati phallaio eba painairokbo hati pai phaio eba tini bazar kaham kheno wngkha Tulasikoro manijakliya. Naitongdi norok choyaui o mangpili. Sikor hati belai kaham kheno hati choliwi tongo. Tini o bon rok manijakliya, CPIM rok je sara Bharat ni je bon khlaimani, o bon rokno tini manijakliya, kaham kheno manijagwi tongo tini. Jora koto, jora, jora. নাম কি? আমি সুভাষ দেবনাথ। আপনি কি দোকান করে? ছোটখাটো ওই তো ফুটপাতের কাপড়। আচ্ছা, আজকে তো যে সারা ত্রিপুরা মধ্যে যে বন্ধ আসলো, বন্ধ ডাকছে, যে এই বন্ধটা মানছে না, মানে কেন এটা? আমরা তো দেখেন নিত্য প্রয়োজনীয় জিনিসের সঙ্গে আমরা এটাও পড়ে। আমরা দুলা দুলা মাল আনি, দুলা দুলা বিক্রি করি। এর মধ্যে আজকে তুলাসীগড় হাট বার। হ্যাঁ, ওই সবাই আয়া দেখে ওই আমি আইছি। এদের বেচা সেটা বিকেলবেলা চাউল টাউল নিয়ে আসে, এটা পোলাপানরে খাওয়াইতে পারি। আমরা সাধারণ মানুষ তো এটাই চাই যে কাজ করতাম, খাইতাম। সকাল কয়টা থেকে দোকানটা খোলা হয়েছে বা কয়টার সময় বন্ধ হইব? এটা সকালবেলা অন্য অন্য দিন 7টার সময় আমরা আই, আজকে আইছি 8টার সময়। এখন দেখছি অন্য অন্য লোক আইয়ে, তখন আইছে। আচ্ছা, কি বলবো যে বন্ধ ডাকছে, যে সারা ত্রিপুরাতে যে বন্ধ ডাকছে বা মানে না, বা অনেকে আছে অনেক জায়গাতে বা মানতেও থাকে, কিন্তু এগুলাটা যে কি বলতে চাই আপনি যে সরকার? এটা এখন শুনেন, আমি রাজনীতি তো করি না, তবে আমার কথা হলো না, না, তোমার ব্যবসায় যে ব্যবসা বাণিজ্য করে, তার জন্য আর কি। তার জন্য এটি তবে মানারই কর্তব্য যে ডাকে ওই, কিন্তু আসলে কথা কি জানেন, আমি বাজারে আইয়া যখন দেখছি, আইয়াই শুনছি, সত্য কথা, আমি খবর টবর তো দেখি না তেমন। হ্যাঁ, সাধারণ মানুষ ওই আর কি, সবার সঙ্গে আমিও আছি। ধন্যবাদ। Sara Bharat borsho je manijagwi tongmani CPIM je bondo khaimani, Tulasikoro wngkha tini tamoni bagwi manijakliya abo sakari. Mani bo dosok bo jotono oko tongkha ba, tabuk to gori gosa wngmani jatwi. Hwnkhe o bebsa banijyo bo kaisa borok muya bo phalchanai oko chanai, aboni jatwi bo bon khai tongwi khabiya hinwi tong ma khulokha. Oh. Ba gori gosa mang chini pahar onchol rokha bisi. Phungni koitani simi khulukjak khayo? Phungni emne 8ta no hoite khulugo. Do, hambai.